Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni lero tsiku lokomakoma, tsiku la mtengo wapatali, tsiku la kubadwa kwa Ambuye athu Yesu Khristu pa 25 December 2022. Limene ndi tsiku la ulemu kwambiri mu mpingo wathu wa Eklezia Katolika. Pano patiyankhuleni Ambuye. Lero tigawana mawu amene akuchokera mu misa ya masana. Ndipo mawu amenewa akuchokera mu buku la Yesaya mutu 52 kuyambira ndime 7 kulekeza ndime ya 10. Ndipo mawu achiwiri achokera mu buku la Heberi mutu 1 kuyambira ndime 1 kulekeza ndime ya 6. Ndipo uthenga wabwino uchokera mu uthenga wa Yohane mutu 1 kuyambira ndime ya 1 kulekeza ndime ya 18. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gift Selemani kuchokera ku Bembeke Cathedral mu Diocese ya Dedza. Tiyeni tikhale limodzi. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu mu mthenga woyera mungadalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Pachiyambi pa zonse, iye amene amatchedwa dzina loti Mawu analipo kale. Anali kwa Mulungu chiyambire. Mulungu adalenga zonse ndi iye. Ndipo popanda iye sadalenge kanthu kalikonse. Mwa iyeyo munali moyo. Ndipo moyo unali kuwalira anthu. Kuwalako kuli kuwunikira mu mdima. Ndipo mdima udalephera kugonjetsa kuwalako. Kuwala kwenikweni kwawunikira anthu onse kunali kudza pansi pano. Mawuwo anali m'dziko lapansi, ndipo Mulungu adalenga dziko lapansi ndi iye. Komabe anthu apansi pano sadamzindikire. Adabwera kwawo, koma anthu ake omwe sadamlandire. Komabe anthu onse amene adamlandira ndi kukhulupirira, iye adawapatsa mphamvu zokhala ana a Mulungu. Kukhala ana a Mulungu kumeneku sikudachokere kwa makolo awo, kapena ku chifuniro cha thupi, kapena ku chifuniro cha mwamuna ayi, koma kudachokera kwa Mulungu. Iye wotchedwa Mawu adasanduka munthu, nadzakhala pakati pathu. Tidaona ulemerero wake umene iye mwana mmodzi yekha uja wa Atate adawulandira kwa Atate ake. Anali wokoma mtima ndi woona kotheratu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Monga timachitira ndi ma birthdays ena, lelonso tingobwerekeraso zomwezo. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Jesus. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, Jesus. Kwina kuti vuta kupitiriza. Kodi nzaka zingati? How old are you now? Chabwino. Koma kungofuna kusonyeza chimwemwe chakubadwa kwa Yesu Khristu mpulumutsi wathu. Tayenda ulendo wautali. Talingalira ndi kusinkhasinkha. Ndipo chimene timakhala tikuyembekeza tsopano ndi chimenechi. Kubadwa kwa Yesu Khristu mpulumutsi wathu. Posadayambira paja, pa milungu folo yonse tayendayi, lero ndi climax ya zonse, kapena pamatero achina chilichonse chimene timachita chija. Timalimbikitsidwa kupemphera kwambiri, kulimbikitsidwa kulapa, ntchito zachifundonso, kudzikonzekeretsa kubwera kwa Yesu Khristu mpulumutsi wathu. Ndipo masabata awiri otsirizirawa
tapena kukhwimitsa kwambiri ndi kulimbikitsa kwambiri machitidwe ngati amenewa oyenera pamene tili kuyembekeza kubwera kwa mpulumutsi wathu. So lero ndiye tsiku limene timaliyembekeza, limene tione anthu lero akudya mpunga, tione lero anthu akudya nyama, tikumbukira nthawi imeneyo timagula botolo la Fanta, kuligula mmama wa 7 koloko ndi kuzungulira nawo mudzi wonse kulimwa cha 5 koloko madzulo. Idatentheratu kwachita kuphwanyikiranso. Lero timaona zambiri tsiku la Christmas. Ndi tsiku limene kaya ndiwe Khristu, kaya siwe Khristu, basi chinake chimasintha mwa iweyo, and you dance to the rhythm of the day. Zimenezo tiziona lero. Tipempha Ambuye Mulungu kuti atitsogolere mu zonse zimene zitike lero, ndipo kuti tikondweredi moyenerera. Maka pozindikira kuti chikondwerero chenicheni ndiye kuyeretsedwa kwa mtima wathu kamba kubadwa kwa Yesu Khristu. Mawu amene tawerenga lero atsirira mphongo pano pa zonse takhala tikuchita zija. Ndipo Yohane sakutaya nthawi ndi kuzungulira uko ndi uko ayi. Chimene Yohane ali kuchita nkungofuna tsopano kuti tithandize ife tonse kuti timvetse kubwera kwa Mulungu pa dziko lapansi. Christmas, kubadwa kwa Yesu Khristu, ndiye kupezeka kwa Mulungu pakati pa anthu. Mulungu waulemerero wonse kudzitsitsa kotheratu nabwera pa dziko lapansi. Mpaka yemwe uja Yohane tsopano akunena mosapyatiranso tsopano. Mulungu kapena iye amene ochita kuti mawu adasanduka munthu. Ndipo muja akunena pachiyambi pa zonse iye amene amachita dzina loti mawu analipo kale. Anali kwa Mulungu chiyambire. Mulungu adalenga zonse ndiye. Ndipo opanda iye sadalenge kanthu kalikonse. Ndi mawu amenewa Yohane ayapanga silence all the critics aza umulungu wa Yesu. Pakuti nthawi zambiri pamakhala kufunsa, bwanji mati Yesu ndi Mulungu? Bwanji muti Yesu mwana wa Mulungu? Bwanji mukuti Mulungu? Bwanji mukuti zambiri mbiri zimene timakhala tikumafunsana? Ndi akuyankha Yohane mwaubwino ndi momveka bwino lomwe ndithu. Pachiyambi pa zonse. Tangolingalira moti pachiyambi pa zonse. Kodi ndi patipati pachiyambi pamenepo. Iye amene amachita dzina loti mawu analipo kale. Anali kwa Mulungu chiyambire. Ndikamaweza kuti adali Mulungu amene. Chifukwa pachiyambi china chilichonsecho mubwerere muganizo mwanumo kuchiyambi pachiyambipo. Uyu amene adalipoyo ndiye Mulunguyo. Ndipo ndi yemwe amene adakanthandizira kukankha china chilichonse kuti chiyambe. Ndamene tisamutcha unena kuti immovable mover. Amene akuyambitsa china chilichonse. Sadayambitsidwe ayi, koma adayambitsa china chilichonse. So Yohane lero amatisangalatsa bwino kwa basi. Chifukwa mawu ake ndi abwino kulongosola komanso omvetseka bwino. Koma kwa munthu osazitsata ngosokonezanso mawu amenewa. So ni mawu abwino kwambiri amene Yohane akutipatsa usiku la lero. Ndipo akutizindikiritsa ndi Yesu tsopano amene ali kuwala kumene kudabwera pa dziko lapansi kuwunikira anthu onse. Akati anthu sidanzindikire ali pano pa dziko. Tidalephera kumuzindikira Ambuye Mulungu wathu. Matidaona ulemerero wake wonse. Adatizindikitsa zazikulu moyo wathu. Koma tidalephera anthufe kuzindikira zazikulu zimenezo kamba kachimo kwakamira chinthu chakwaipa. Nthawi zambiri mumamuona wansembe pa nsembe ya misa paja akutenga madzi nasakaniza ndi vinyo. Kuyimirira kusakanizidwa pakati pa umulungu ndi munthu. Kutinso pano umunthu wathu ukwezedwe. Ndipo lero pamene kuti Yesu Khristu kapena Mulungu wathu tsopano akubwera pa dziko lapansi ngati munthu, wakupereka ulemerero wapaderadera kwa munthu. Inu osamadzikayikira, osamadziderera. Sinu munthu wopanda pake inu ayi. Adakweza ulemerero wathu Ambuye Mulungu kutifikitsa pa state ina yake.
mpake angakhale anjelo omwe amadziwa ndithu kuti munthu adamupatsa ulemerero wapaderadera okulingana ndi Ambuye Mulungu. Sinu munthu popanda pake ayi. So kubadwa kwa Yesu Khristu pano kutiululira pano kukwezedwa kwa umunthu pa ulemerero woyenera wa Mulungu. Mpake timanena kuti mukamuona munthu ina aliyense tamamulemekezani pakuti ndi chifaniziro cha Mulungu. Si chinthu chabechabe chimenecho ayi. Mulungu sangakhale pansi ndi kuumba chinthu chabechabe ayi, ndi wa ulemerero. Nkulephera kwathuku kumene timalephera kuzindikira zabwino, timalephera kuzindikira zoyenera, ndi kumamunyoza munthu chopanda pake chimenecho, useless, chanchani. Ndi cholengedwa cha Mulungu, ulemerero wa Mulungu. Ndipo lero kubadwa kwa Yesu Khristu kudamukwezanso ameneyo. Ndeka ndi olumala, kandi wafupi chotani, kandi wamtali chotani, kandi chidundu chotani, kandi wochepathu chotani, onsewo Mulungu adakweza mulemerero wake. Ndipo kubadwa kwa Yesu Khristu lero Krismasi kukutipatsa ulemerero ife tonse anthu pano pa dziko. Ndipo chimene chikunisangalatsa kwambiri zedi ndiye kuwala kumene Ambuye Mulungu ali kubweretsa, kapena choona chimene Mulungu ali kubweretsa, chipulumutso chimene Mulungu ali kubweretsa. Abale anga okondeka, kukhala muchimo ndi kukhala mu mdima. Kukhala muchimo ndiye kukhala kusadziwa, ndiye kudana kapena kusakhala pafupi ndi Ambuye Mulungu. You are lost. Uchimo, chimo limatikanula kapena kutilalikitsa ndi ulemerero kapena ndi Mulungu wathu. Ndiye chimene Mulungu amafuna ndikunena kuti ife pabwere kuwala pakati pathu, tikhale pafupi ndi Mulunguyo. Kubwera kwake pa tsiku la lero, kubadwa kwake kumene tikukondwerera pano, tikufuna tionenso pano kupezeka kwa choona pa dziko lapansi, kupezeka kwa kuwala pa dziko lapansi, kupezeka kwa ulemerero pa dziko lapansi. Mwaonapo inu anthu mwachitsanzo amene mwina kamba kuti tikulephera kuzindikira choona, nthawi zambiri timasangalala ndi bodza. Ndipo makamaka ngati bodza lija tikuwuzidwa kuyambirira sidamveko koma tikungozedwa kumene, timakhala anthu osangalala pakuti tawuzidwa chimene chija koma lili bodza, mapoti sitikudziwa timaona ngati ndi choona. Chitsanzo chabwino anthu akamaza kuti achimwene kusuta chamba nzeru zimatseguka. Takasuta ni muone tangokoka amene paja nzeru zonse basi. Chifukwa wamva koyamba umakhala kuti ndikayese, mwina ndizoonadi. Koma ukapita kapanga zimene zija ona kuti wangozisokonezadi. Achimwene mwamo wambiri kumakuchotsera mantha. Pura wandira kumene uthenga umene uja ukapanga zimene zija, ndithu palibe chimene chachitikapo. Information yambiri zimene timakhala timalandira zabodza, poti tazilandira koyamba timazilandira ndi ulemerero. Koma mupita kwa nthawi chimadzakhala chinthu chofoira, ndipo timakhumudwanso. Ndi Ambuye Mulungu kubwera kwawo tsopano afuna achotse all that falsehood, afuna achotse bodza lonselo ndi kutibweretsera choona, ndi kutibweretsera kuwala, ndi kutibweretsera ulemerero, chipulumutso. Kuti ntazindikira maso wanga atseguke kuti kani ndi zimenezi kodi. Tamvapo anthu ambiri dziko litamawa, dziko likutha chaka chamawa, ndipo kamba zimene chija timakhala desperate, ena kudzipha, ena kutani, kenaka kunoti atinamizaso. So Yesu Khristu kubwera kwake nkuti achotse bodza lonselo, natiuza chilungamo, tikhale achiyero, tiyende mkuwala. Anthu atiuzapo bambo uyu amayenda ndi aujeni, amayi amayenda ndi aujeni. Poti tamva koyamba timasangalala kumva uthenga tumene uja, makena mukupita kwa nthawi ndikutipusitsa. Ndipo kamene ena ndakuzichita mabodza amene aja, tidawononga mabanja athu, tidawononga moyo wathu, tidawononga maubale athu, poti tidamva bodza lina lake, tidalizigwiritsitsa kumaona ngati ndizoona, zidangotichitira mavuto.
kubwera kwa Yesu Khristu pa Krismasi afuna achotse zonsezo ndi kubweretsa choona, kuti wina aliyense atalandira naona kuti oh yes, this is the truth, chimene takhala tikuchiyembekeza. So Krismasi ndi nyengo yabwino kapena nthawi yabwino imene ikutiwululira umulungu, zinsinsi zake, ulemerero wake wonse ukubwera pakati pathu. Pakuti tsopano taona ulemerero wake, Yesu Khristu watibadwira, tiyeni tsopano tiyendeno mkuwala kumeneko. Ife amene Mulungu watibadwira, ife amene Krismasi ili tanthauzo kwa ife, tiyendeno tsopano ngati ake a Yesu Khristu, abale ake a Yesu Khristu, amene tamulandiradi tsopano ndi kubadwa kwake. Ndipo tikamakondwera pano tizikondweradi muchoonadi. Tikamayenda m'misomo lero tiyendedi muchoonadi. Tikamavina m'misomo tivinedi muchoonadi. Ambuye Mulungu watibadwira, pakuti tsopano tiyenda muchiyero, ndife opulumutsidwa ake a Mulungu okhala pafupi ndi iye nthawi zonse. Mulungu abweretse umodzi m'mabanja athu. Mulungu abweretse choona pa mabale ndi maubwezi athu. Mulungu abweretse chikondi mdziko mwathu. Mulungu abweretse chipulumutso kwa ife tonse ndi machiritso kwa onse amene ali kuwasowa. Kubadwa kwa Yesu Khristu kuunikiredi dziko lonse lapansi. Abale anga okondeka, pamene tikukondwerera kubadwa kwa Yesu Khristu lero, tinyamike Ambuye Mulungu chifukwa cha mphatso imeneyi, ndipo tigwiritse ntchito moyenera. Ndipo nthawi zimene tikukhala moyo uno tiyende ndi Ambuye Mulungu emeyo. Tikamakamba zakuti wabadwadi, tikhaledi anthu akuyenda mkuwala abale ake a Yesu Khristu. Mulungu akudalitseni pa tsiku la lero pamene mukondwerera kubadwa kwa Yesu Khristu. Amen. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Tsiku labwino la Krismasi kwa inu nonse. Zikomo.